Nyob zoo, hnub no peb tuaj mus noj qab ntseg os. Peb tom caij lub nkoj nib pais. Peb tom lug yuav ib qho khoom yuav peb tau dlej nib haus, peb yuav pais noj qab ntseg sua yav puag pem ub nib. Peb coob zog ces ib lub nkoj ces tsis tau caij ces yuav caij ob lub, caij lub nib hab caij lub peb tab tom caij li pais. Hab li tab tom rau peb caij, yog caij ib lub ces nkaus yuav tog lawm. Ces caum peb pais saib peb pais muab puas laib ntseg. Ub, ub, ib plag. Ub, ub, tau ntshai os. Ntxawm koj na, koj muab tseev koj. Paub mas, ntxawm paub. Koj paub kawg. Pais muab puas laib ntseg no. Lub zaum koj luj zog li no. Tam nib ces peb tawm pais, peb tawm pais puag pem huab cov khaum dab tsi. Peb pais, peb pais muab puas laib ntseg no. Xus peb qhov chaw peb yuav nqig pais muab ntseg, ces caum peb pais saib peb muab puas laib ntseg coj mus noj. Kuv nkoj mus ntej pem nib ces kuv mus ntej kuv coj nkoj mus tseg. Ces caum peb pais. Ua cas koj tu cav na? Twb tsis muaj li lub nib na. Xus peb qhov chaw, peb coj nkoj pais ntseg dim dim ces peb yuav taug dlej mus tsuas puag pem u, peb yuav pais tsuas pem u. Peb tsis muaj maiv phais ces peb tsuas tes nkaus nkaus li nib moos xwb. Cas tsis pais na puv? Puv peb txhob nti puv, txhob txaus ntshai lawm. Ub, puv txhob nti puv. Xus chaw, tab tom yuav muab nkoj, saib yuav muab nkoj ntseg qhov twg, ces peb yuav taug tus dlej tsuas puag pem u peb yuav mus. Tuaj noj ntseg na. Ces mej mus ua qeeb tag npaum lawm los? Mej tav su os. Maj mam. Xav los pem ntej pem no mam li tawm pem no mas. Npab nuj tawg pab niam. Niam, peb tuaj noj ntseg niam, dlej zoo nkauj heev. Niam. Nkauj Lis, puas tau laib os? Peb nqa npias nqa ub nqa no tuaj. Nkauj Lis mas yog tus ntshai dlej tshaj plaws. Ces caum peb pais, seb peb pais puas laib os. Pais seb pais tog twg pais. Khwv tag tag, nqa npias puag zog zog tuaj hauv pem dlej ne. Khwv tag tag tib co fws lawg ne. Tshab tab sis tsis tau muaj tsis nrug na, tsis tau laib qab ntses. Mej txawm coj peb ntab ntej. Kuv mas tsis tau. Tab tom muab npias tsau dlej, tsau dlej kuv ib plag pais muab ntses fws ces ua tau sav noj ces haus npias tab tom txag. Koj ntshai. Tag kis ni ces maj dlaus ces yeej tsis noj mov li. Tuaj ti pem ces mam nov tshaib plab tsis noj mov ntag. Tsis tso sab noj mov tsam mej poob khiav. Leej twg nyob kuv pais, Npib nyob os. Ntsug peb noj mov, tuaj dleb dhau tuaj tus pem nyob ces tshaib plab noj mov ntej. Noj mov ntej. Nws tag cov mov yog dlaj, yog mov lub tshav. Cov mov lub no kab xim tom li tas. Koj xav mas tag kis no kuv tuaj tas ub mov lub tshav. Koj tas tshav tas ub tas tshav tus ntiav no. Npau suav txaj yawg mov laug. Ob tug twb tsis ua, ob tug twb tsis ua. Kub dhau. Ho puab lub li cas? Ub, tuav thaij thiab. Luaj, luj kawg tus ntses niam. tau mas. Pam Hmoob los ntshe koj. Tsis yog dab tsi ho, tsis tab tom thauj tooj yus. Ha, muab lub thoob sab lawm puas tau leej ntaus? Tsom li tsis paub puv, ua tsom ncab heev. Ua yog pom kuv teb tim ni mas. Siv zog zog. Puas tim ub li pom kag tim ub ni mas. Pom kag tim ub ni. Txais koj tseem txais tsis tau ces me mas yoo kag lawm. Twg lawm? Ua yog lam thaum. Nyoo los. Lawv peb tug ni, lawv coob kawg lawm. Cov ntses ni ha, muab pam Hmoob xyaw tib si. Pam Hmoob ib tug luj ntxim paab, muab cia ntshe muaj tsoj. Ua ib yog niag keej, pam Hmoob ib tug ntxim qaab. Pam Hmoob ntses lug xu tib co ntug dlej ntsuav nib lug xwb. Peb lub qhov cub tab tom muaj ncaig ci nqaij ntses. Ci luag muab cov hov coj lug. Kav tsij plab heev. Ntsev puab me ntim ntsev tuaj na. Ntsis mas ib plag kuv mas kuv mam kag tus ni os, kuv tus ni ntshe tseem nyob tawm ib plab qai. Lub plab twb sai ib plab qai mas. Tas ib plab qai sis muab tas ib plab kuv. Ces muab xaiv cov pam Hmoob mas nws ci nws hu tus luj nws muab ci, ci ib qho. Npias ne, mas muab tho tso mus ne yom. Muab tho, muab tho haus li mus los los yog cawg. Muab cov npias tsau ces, ces ua laib mas ua, ua puas. Ua puas moog laib puas laib. Tab pawg lug npias poom, tib co npias poom. Es koj tas kuv muab qheb pawg lug ne. Yus lawv nab kob tsawg ces, yus lawv nab kob tsawg ces coj tso plig nej cov yug txag hmov haus haj li tsis tau. Yog. Koj tib co paum nyob tso koj yawm. Hnub no ces tuaj qaug ib hnub nkaus peb heev zoov. Peb coob kawg ha, peb pab tuaj noj qhov paj. Ab, tus tuaj ntawm lub nab ha. Tom muaj lawv ib tshais tshais. Yog siv tsab ho. Txiv qab heev. Tes qhov no no. Tus miv ces tshaib plab noj qhov no ua ntej. Txiv qab heev. Nim no ces tshaib plab ces noj tso yeej nov qab tag. Tsuav nyav nkoj nyav tsheb xwb, tsheb tsis tau caij. Muab tus ko coj ci sab tom ni. Ob tug tsis khaws taws kuv ntau paus nyiaj. Muab tus lub ib plag qaib koj coj ci. Kuv lawv ib tsham ni, tab tom muab plev ntses coj pais ci. Txiv qab kawg. Pas Hmoob cov ni. Ob tug niag tab tom muab chob chob, muab ua ib tsham tsham coj pais ci. Haus npias. Twb tsis no no. Qab heev, tus lus dluav cas muaj tus puv pais ntug na. Keej, cov niag li keej ua. Qab heev tab tom daj. Ua thaj tuaj khaws tus koj tus ntses. Thaij thaj dlub, thaij zom niaj kis. Ua tiv thaij dlub. Laij mas. Ho tus tshav tom koj dlaj los muab ib nyuag tis ni ho. Sav dlaj ntshuv. Thov mas, thov yog haus li os tej no. Tau mas. Cov li tab tom npau suav tom sav. Yus ua mej kas phem nyab ntsiag li no los. Haiv os, mas npuas lawm. Tau sav ces peb tab tom lug noj mov. Nib ces ob tag caug, nib ces cov ntses. Ua yus. Qab kawg, tuaj noj qhov paj. Ua thov mas muab cov qhob noom, plhob qhob noom coj lug muab ua cov nkoj ntshis ko los. Yog lug muab plhob qhob noom lug muab cov nkoj ntshis ko hliv. Ua yog tsis tas dlua mas. Toov npias ces tsis khoom li os. Toov npias tsis khoom li os. Haus tag qaug tag os. Npias xwb ne. Lug puab hmub hliv cas lub ko. Ua mej coj ko pov kab no mej twb sim tag los. Tus luj mus twg lawm? Los tej tseem xam tus luj na. Qab heev, dlaj ntshuv. Tus nib ces ib plag ces tej kuv ua ntej. Koj tso zis hab koj na, tab kuv hnov tas tso zis hab thiab koj. Dlua twb tsis tau tes, paub tas tej hauj lwm ntau ntau. Hau npias txuag mov. Li kawg los mas tsis kais ntseg koj pawv taub hau pawv kuj twb tag tsis mus koj. Peb tsav. Pom qab tig tuaj nyob no ib tug sab pom qab. Kev khaws kev hab xav khaws ib leeg ib tug ntsa qhov ncauj pom qab. Ab tas hov ka. Yog mam nplej tshaib twb tag pom tas lawm mas. Tsis tag ob tug twg noj ib kaum mas. Tau. Peb noj tag ces peb yuav sawv kev pais tsev os. Peb yuav npaj mus tsev. Peb tom yuav tawm nkauj pais. Ob tug, ob tug peg ni ob tug tsav nkauj peb pais. Pais, pais. Ntawm koj tseem koj tsis nyob pem nuv. Peb yuav tawm peb yuav pais tsev. Peb pais tsev, tuaj noj qab ntshe ib hnub no ces peb pais tsev os. Peb tuaj ob lub nkoj nkaus hnub no, tsev kawg.